Mang anei, amang a chu ihet u chu la. Story hi famous tho hin tin. Amang a kalbi amu chu la na le. Hiche kalbi amuna a chu vantil ahung kumsuh toh akaltou amu e ti chu. Ahung kumsuh chu kilom ahi chu. Vantil chu van a um ma chu la. Tia chu vantil kiti chu. Vante atil kiti chu. Vantil kiti chu. Vante chu, vantil chu van a um ahi chu. Tia chu van a pat ahung kumsuh chu kilom ahi chu. Lei a pat a kaltou ho chu ipi vantil hiu ham ti chu. Koi ham akaltou ho chu. Ngangam ni ning ho hi mei thei na kihe poi. Koi hi ta dem. Akaltou ho loi chu. Thangjangam ahi dem le. Ei loi le Lata Mangeshkar ham le. La sa sa jia chu kaltou ham. Hicha kaltou ho chu koi ham iti ahile, ויחלום והנה סולם מוצב ארצה. וראשו מגיע השמימה. אמר רבי שמואל בר נחמן. Rabbi Shmuel bar Nachman in ipi ti asei ham ti ahile, hichea kaltou ho loi chu koi ho ham iti ahile, אלו שרי אומות העולם. Leiset chunga namdang te ho na, namdang te ho vantil ho ahi ti chu. Israel te vantil hilou, namdang vantil ho ahi ti chu. Hiche ho chu koi koi vantil kal ham tile, שר של בבל ti chu. Babylon te vantil jong kal ahi ti chu. Babylon te vantil chu step ijat na chan kakal tou ham iti ahile, עולה 20 קבים ויורד ti chu. Akalbi step 20 na chan akakal tou in hung kitang lhai ti chu. Babel te vantil chu na. Hiche bang bang ma a chu eiho jong Babel gam a chu iga suhchan uva, exile iga che uva, kum 20 iga suhchan u chu. Kum 20 iga suhchan uva hung kinungle u. Chujou a chu koi kakal kit, koi kal kit ham ti ahile, ושל מדי 52. 52 ti chu. Madai ti chu Midian te na. Medo Persia. Persian lengte, Persian te ti taute. Persian te vantil chu step ijat na chan kakal ham ti ahile, 52 chan kakal ahi chu. 52 chan kakal a, Persia gam a 50, kum 52 iga su, iga vaitham u na. Abana chu achaina koi, achaina katin. Abana koi kakal ham, Yavan. Yavan Greek te na. Greek te vantil kakal in tin ama hi 100 akakal doh e ti chu. 100 akakal doh in, step 100 akal doh in, hung kitang lha kit e ti chu. Hitobang ma chu Greek te khut noiya kum 100 ina um u chu. Chujou a koi kakal kit ham, Edom. Edom te vantil. Edom te chu Rome tina hita chu. Rome te vantil kakal in tin ama hi hung kitang lha tapoi ti chu. Kaltou pai pai tai ti chu. Chujeh a chu tuchan a hi Rome te khut noiya i um u chu. Rome te exile na noiya i um u ahi ti chu. Rome te exile hi kihe thei lou ahi chu. Hoilai chan kakal doh ham ti kihe talou ahi chu. Ahung kum amu talou jeh a chu Yaakov in na. Chuphat a chu Yaakov atija tai ti chu. Pathen in ipi asei em, tija hih in Yaakov. Kakom hung kal lhung jing jongle kahin sot lhah thotho ding ahi ti chu. Nangin nalhaving nahin jah a, Neser banga, Neser chu ipi ham, eagle na. Eagle banga khu nalha nahin jah ahile, najap lhah ding ahi nge ti chu. Chuchu ipi ham iti ahile, chuchun ipi ham. Eagle chu, Torah sunga eagle, Neser hung kiti tengle, ipi tina ham, Neser hi, le tulai khanga jong, scientist ten lenna hi ipi a pat a sem u ham. Ipi a copy u ham. Neser a pat a copy uve chu. Hitobang mama chu, Am Israel te hi hung kinungle na ding chu, Neser a hung kinungle diu ahi chu. Muvanlai thi lhaving nei ti chu. Muvanlai thi lhaving nei chu ipi o tulai khanga lenna ahi chu. Lenna Israel gam ana hajot lai chan uva chu Hiche Rome te vantil pa chu asot lhuh ding ahi ti chu. Kailhah diu ahi chu. Galut chu chong chu chu. Hiche pa chun ipi asei nom na ham iti ahile, Oleh Khadash tamchan a na. Aliyah atamchan a hi, Aliyah akikhah lou a atam laise a hi, exile pa hi kikaisuh cheh cheh chu. Aga kaltou pa chu. Hiche akaltou pa chu ikaisuh ngei ngei uva, kitah lhah hi la hile chun, Messiah hung jing ding tin ahi chu. Hiche kailhahna dinga chu Netzer chu halen a len ngai chu. Muvanlai chun lhaving ajap jap jing ngai chu.